Helo, fy enw I yw Iwan, a fi yw Llywydd yn Demyfyrwyr Cymraeg Bangor eleni. Yn y fideo hyn, rydw I'n mynd I drafod rhai o'n nodweddion craidd Microsoft Teams. Rydym wedi gwneud defnydd helaeth o lwyfan Microsoft Teams dros gyfnod pandemig y coronavirus. Gellir creu llu o dîmau rhithiol drwy Microsoft Teams ar gyfer gwahanol bethau. Rwy'n bersonol aelod o llawer o dîmau gwahanol. Mae'n siŵr y byddwch wedi cofrestru fel aelod o'r amryw o dîmau, a chofiwch fod gwybodaeth a chynnwys modiwlau yn cael eu rhannu trwy Blackboard Collaborate hefyd. Mae gen I fideo ynglyn â hwnnw hefyd. Felly'r hyn rydym am ei wneud yw edrych ar rhai o'r nodweddion allweddol sy'n gysylltiedig â Teams. Mae cyfres wahanol ddewislenni i'w gweld ar ochr y sgrin. Bydd ddewislen gweithgaredd yn dangos eich gweithgaredd diweddar. Bydd hyn yn dangos yr holl gweithgaredd diweddar sydd wedi bod yn digwydd yn eich ystafelloedd sgwrsio a'r tîmau rydych chi'n rhan ohonynt. Os ydych yn dewis gweithgaredd penodol o'ch ffrwd, dangosir y neges diweddaraf sy'n gysylltiedig ag ef. Mae'r ddewislen sgwrsio yn dangos pob un o'r gwahanol sgyrsiau rydych chi'n rhan ohonynt. Wrth I chi ddechrau sgyrsiau gyda darlithwyr neu gydfyfyrwyr, byddant yn ymddangos ar rheswr hon er mwyn I chi allu cael mynediad cyflym atynt. Bydd dewis y sgwrs yn dangos y ffenest y sgwrsio, a gallwch ddechrau sgwrs â phobl naill ai trwy neges destun, llais neu sgwrs fideo. Gallwch hefyd rannu eich sgrin os hoffech dangos yr hyn rydych chi'n gweithio arni i'ch darlithydd, er enghraifft. Bydd sgyrsiau mewn cyfarfodydd hefyd yn ddangos ar y rheswr hon. Bydd y ddewislen Teams yn dangos rhestr lawn o'r holl dîmau rydych wedi cofrestru â nhw. Bydd dewis eicon penodol y tîm yn eich lantio I ddangos ffwrdd y tîm hwnnw. O'r fan honno, gallwch gyrchu popeth sy'n wneud ar tîm hwnnw. Mae'r gwahanol sianeli tîm yw gweld ar hyd ochr chwith y sgrin. Mae'r sianel gyffredinol yn un y mae gan pobl fynediad iddo, ond gallwch fod sianeli eraill sydd wedi'i neilltuo I wahanol bynciau er mwyn rhannu cynnwys y tîm. Er enghraifft, mae gan ein tîm wythnos groeso sianel ar wahân ar gyfer arweinwyr cyfoed, a sianel wahanod eto ar gyfer uwch arweinwyr cyfoed. Fel yn achos yr adran sgwrsio, gallwch ddechrau sgwrs sydyn, llais neu fideo gyda'r aelod penodol o tîm, neu gallwch ddechrau cyfarfod gyda'r tîm cyfan. Yn ogystal â'r gwahanol negeseuon tîm benodol sydd wedi gweld o dan y ddewisau negeseuon posts, gallwch hefyd ddod o hyd i'r rhestr o gwahanol ffeiliau sydd wedi huwchlwythio gan aelodau tîm neu ddarlithydd trwy glicio ar y ddewislen ffeiliau ar frig y sgrin. Y ddewislen aseiniadau, assignments, yw'r man lle gall dylithwyr arddangos eich gwahanol aseiniadau modiwlau, ond ni ddefnyddio'r Teams ar gyfer cyfeisiau hwn. Bydd y wybodaeth am aseiniadau ar gael trwy Blackboard Collaborate. Byddwch yn gallu dod o hyd I bob cyfarfod rydych wedi trefnu cymryd rhan ynddo yn y ddewislen calendar. Gallwch hefyd drefnu cyfarfodydd eich hun oddi yma trwy'n defnyddio'r botwm cyfarfod newydd, New Meeting. Bydd yr holl gyfarfodydd ddigwyddiadau a darlithoedd rydych yn cymryd rhan ynddynt yn cael eu harddangos yma, felly gallwch eu defnyddio fel amserlen hefyd. Mwy am hynny yn y man. Yn y ddewislen galwadau, gallwch dod o hyd i'r log o'r holl alwadau rydych wedi derbyn a'i gwneud, ac mae hefyd yn caniatáu chi gael mynediad cyflym at bobl rydych yn cysylltu'n aml, a er mwyn gallu cysylltu nhw ar frys os bydd angen. Mae'r ddewislen ffeiliau yn rhoi mynediad cyflym I chi'r holl ffeiliau sydd wedi huwchlwythio yr holl wahanol dîmau rydych yn aelod ohonynt. Bydd ffeiliau sydd ar Teams hefyd wedi cysylltu â'ch cyfrif un OneDrive. Bydd dewis eicon eich profil ar ochr dde uchaf y sgrin yn caniatáu chi newid eich statws ac addasu unrhyw osodiadau sy'n ofynol. Bydd eich statws Teams yn diweddaru'n automatic yn ystod galwadau, neu pan fyddwch yn anweithredol am gyfnod hir. Argymhellir hefyd eich bod yn lawrwythio app Microsoft Teams gan ei fod yn rhoi mynediad cyflym I chi i'ch gwahanol tîmau pan na fyddwch wrth eich cyfrifiadau personol neu eich gliniadur. Gobeithio bod y fideo hwn wedi helpu I roi cyflwyniad byr I chi I Microsoft Teams. Os oes gennych unrhyw gwestiynau am Microsoft Teams a sut mae gweithio, gofynnwch am gefnogaeth ac ar unwaith gan naill ai un o'ch arweinwyr cyfoed, gwasanaethau technoleg gwybodaeth neu aelod staff yn eich ysgol academaidd. Diolch yn fawr.